Хакасиядағы пірігістер регионда коронавирус табылған соонаң чоннаң кӧстең кӧске чох алыспин, ырахтаң палғалыс тутчалар. Ол оңдайларға кӱннең кӱнге чонға иң кирек учреждениелер кірчелер. Ӱгретчілер узун тилітчең институт дистанционнай площадкаларны тоғысха хаҷаннаң кирче, амды аның ӧткін тузалан сыхты. Дистанционный площадка, хайдағ очный курстар пар, анзы прайзы кір парған. Пӱӱн пістің кӧп нимес ле кізі мында переподготовкада ӱгренчелер, кічіг класстарға тоғынарға. Аннаңар піс пу 2-3 кӱн тоғыныбызарбыс. Кӧп кізі ниместеңер. Анда кӧбізін чоохтапчалар, 50 кізі полбасха кирек, я, аннаңар чарыдылбинча. Хакас тілінің чылына аймах мероприятиелер кӧрілген, амды хорғыстығ чуғынҷыхты таратпас ӱчӱн оларны иртірерге киліспес. Часхы каникуллар соонаң ӱгренҷілер ідӧк ибдең сығара ӱгренерлер. Ӱгредігні тоғыстаң апарар онлайн оңдайлар толдыра. Сағам ӱгретчілернің паза олғаннарның 15 ресурснаң тузаланар оңдайы пар. Оларны институттың ӧнетін тӧстелген кіні сыбыра толдырып одырар. Уғаа чахсы тоғынча Яндекс Учебник программа хоостыра. Ол Яндекс Учебниктің платформазы тоғынар хоостыра пістің Москвадаң кӧп курстар иртіргеннер, семинарлар иртіргеннер, ӱгретчілер айғасчалар. Учи.ру платформада тоғынчатхан ӱгретчілер аны тоже ідӧк махтапчалар. Пу алынҷа адалған программалар Россиядағы книга сығарҷаң пірігістер пастыра тоғынчалар. Оларның оңдайлары уғаа алғым, хайзын талирын полғаны ла позы кӧрче. Интернет пастыра ӱгренер, тоғынар оңдайлар коронавирусты тохтадар пӧгіннең кирілчелер. Чонның хазии пастағы орында турча.